Jadi bèk jeuet keu na, bèk jeuet keu na. Ingat pesan di rumah. Peue na naseuhat ureueng nyang bacut keu Teungku Kamala ngon Teungku Buloh, harapan Teungku Haji untuk keu bagi awak nyoe kiban? Ya, ya, harapan lôn semoga menjadi aneuk nyang saleh. Amin. Semoga menjadi aneuk nyang saleh. Nah, soal lagi. Ya. Peue nyang hayeue that lagi. Nah, hayeue lagi. Kiban sifeuet naleueng jih. Sifeuet naleueng jih, makhluk Allah nyang paleng rendah. Naleueng hana keukuatan dan daya. Naleueng seulalu jipôb langét. Naleueng seulalu jidôh naleueng. Naleueng seulalu meunyoe itôh ék leumo ateueh naleueng. Naleueng seulalu jidôh-dôh diinjak-injak. Itulah. Maka jih geutanyoe beuna ileumèe tamsi bak kayèe nyang raya, bak kayèe nyang raya nyan jidong binatang, ya. Bak kayèe nyang raya nyan igob han jibloe dan ureueng meureuloh bak geutanyoe. Ya. Maka jih menjadilah ureueng-ureueng nyang na ileumèe, ureueng-ureueng taat keu Allah, jeuet imeulindong gob. Nampak? Imeulindong. Peue imeulindong? Ya, melindungi ureueng laén, tapeubuet ureueng laén, dan tapeutamong syeuruga gob. Nah, kamu kira peutamong syeuruga gob? Cuba. Nah, kenapa? Ah, Abia na peutamong syeuruga gob. Nah, soe-soe peutamong syeuruga nyoe? Ah, geutanyoe untuk keu tawoe keudeh bak gampông? Mala. Keumala. Keumala Sigli. Ah, iyalah. Untuk tapeudong balè, tapeudong dayah, tapeubuet ureueng, tapeutamong syeuruga. Cukup jadi belah, ya. Ureueng-ureueng nyang peutamong syeuruga, ureueng nyang madé, ureueng-ureueng nyang peubuet ureueng, nyang ureueng nyan ureueng nyang mulia. Abia, hana deuk. Abia udép bahagia karena ureueng-ureueng nyang toe ngon Allah hana susah udép. Jadi ureueng nyang bermanfaat kepada orang tua, kemudian kepada guru, kemudian kepada masyarakat dan nanggroe teuh. Jadi bèk jeuet keu na, bèk jeuet keu na. Ingat pesan di rumah. Ingat pesan Teungku Haji, udép nyoe bèk jeuet keu naleueng, tapi beujeuet keu bak kayèe nyang raya, nyang raya, nyang raya, dan seumaken raya. Bak kayèe nyan jeuet didong cicém, jeuet dipeureuloh ureueng, semua ureueng, semua binatang melindung. Nah, enggak dulu kan? Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, demikianlah sedikit tausiah dari anggota dewan kita yang datang langsung dari Jakarta, jak saweue aneuk yatim. Ka keuh lakèe idin Teungku Keumala, kegiatan nyang main bola. Salam ngon Haji Umar.